Adhu. Adhu, adhu, adhu. Ojhur. Ojhur, kalè, Cong. Kalè, Cong. Songkoan. Songkon, song masih. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Kanjeng Mami. Sini. Sini. Sini, naik ke atas. Takut jatuh. Jangan di situ. Naik, sini. Sini, takut jatuh. Ayo, terus, terus, terus. Sini. Mana papanya? Papanya mana? Sobung bhâreng emban ini. Bareng siapa kamu? Kung. Iyâ. Berarti sabâ' ka attas, oh. Oh, bi' ghulâ mon dâpa' ka compo' sa ka mocèng, oh. Ta' bongka ghulâ ka compo' ongghu. Sabâ' ka naong, ta'? Dalam proses-proses penyidikan perkara ini, sehingga secara keseluruhan Ini pertanian, oceng lèbân gak keren, mau di TV apa? Kok mau di TV, Om, tadi? Bu. Apa? Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Ojhur. Ojhur, talè, Cong. Talè, Cong. Songko'an. Songko'an, song masih. Ta' ada iyâ, kok dua, ada yang berapa? Kok andi' nomor dari Barung deh. Iya. Ta' bisa kayak. Badenan pakai petok berapa? Iya. Ini ada mati gitu. Mulai dari demo kan? Minggu. Santai. Hah? Turun rumah. Udah jam berapa? Panas gitu ya. Ayo. Pegang, pegang, yang mana, Bang? Can torik, lu jhâ' mon torik.